qui abbiamo la piccola tania che stasera ha voglia di giocare è vero è vero e vero taniuccia è vero poi sembra che si sia un po addolcita però come lo dice lei è vero come lo dice lei poi qui c'è noel anche lui un cucciolino stasera ha tanta voglia di giocare guardate lei come fa noel noel sì perché io sono un bimbo io voglio giocare sono piccolino jx jj e poi c'è chopin e poi c'è chopin e poi c'è chopin questo cucciolino questo cucciolino che tanto bello che tanto bello che tanto bello con questo muso quadrato quanto è bello questo muso quadrato cos'è bello chopin bello puntino chopi chopi chopin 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 guarda vieni noel bravo l'ha preso l'ha preso l'ha preso l'ha preso questa farfallina l'ha presa l'ha presa a noel l'ha presa a noel e tu e tu e tu pure e tu pure e tu pure Grazie a tutti.